Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-SSA-TV ngesiXhosa. Ukwenza bethuna uyaqhubeka nombhedo wakho wokufuna kutshatwe soon, but ke uNomalanga uthi no, not kwa-Home Affairs. Angathini nje utatam xa sinothi wasitshata kwa-Home Affairs? So kungcono siyotshatela kwaDlamini. Bamcelile kuPhetheni, uPhetheni ke uye wabe ekhuza ke esithi yintoni ingandileqwa kangaka lento xa into bafuneka kutshatwe ispidi sento, but ke ekugqibeleni u-endaphe evuma ke into yoba bangatshata kwakhe. Amazwi wakhe ke uPhetheni awashiye kuSibongile abuhlungu, ahleli kabuhlungu entliziyweni kaSibongile. Kunzima nditsho noba makathandaze umntana abantu, uzibona ento engento ebomini, but ke kuye kwangena uSangweni oye wampha amazwi okumomeleza esithi zonke izinto zizolunga. uSibongile again befikelwe yi-call yegqwetha angalaziyo lisithi lifuna ukumnceda kule nto yale case ke. uSibongile ke uthe hayi into edibenisene nento yakwaDlamini ifuna imali phakathi, so kangayibhilivi into yoba kuthiwa kungakhona igqwetha elinomnceda nje for free. Uye wabulela wayivala ifowuni. So uyaqhubeka ke bethuna nokuthengisa izikonzi zakhe. Uthe ekubuyeni kwakhe ekuthengiseni wafikela ke kuDeliwe uncokola noyise bethetha ngale nto kaPhetheni afike wayenza yokudelela kwaJangaze. Jangaze uthe udikiwe yinto edibenisene noPhetheni ethi kwakumele uba wena kuqala Deliwe kwafama kudala waphuma kwinto edibenisene noPhetheni, kodwa wena ungulo mntu othanda uyifaka ezintweni. So uSibongile ungene kanye ke ngelo xesha ephethe ipheyile liphele tule ezikonzi. Deliwe encoma ke ethi hayi Sibongile unelakhi mntanam, abanye abantu zange bakwazi bayawufa, abanye bade bafa futhi bengazazi uba babibizelweni emhlabeni. Nje olwakho lulula kukuzithengisela nje amakhekhe. Ubephoxekile ke uSibongile ngoba yena ayonto ayifunayo le, qha uyazizamela. And noJangaze ke naye umbonile uba uDeliwe ayikho le nto ayithethayo emntaneni. So uNomalanga ke ufikelwe zii-visitors ke uGcina noVusi, wabapha ke iti nezikonzi ke. Uyabuza ke uGcina uba wabhakile na, uthi omnye no, abuye nokwenze kwenye nje yeeboutique bakeries, akazi kuba utya izikonzi zikaSibongile. Ba-excited ke ngumtshato. uNomalanga ufikelwe nayi-delivery yedress, kumnandi nje kunconywa ilokhwe. Nanko ke uNomalanga ezichithela guys ngeti esiswini, kunani uba agxume kugxume uVusi wothuka wama ngenyawo ethi hayibo iyatshisa mosithi, kutheni le nto ungayihoyi? uNomalanga uthe hayi akho nto itheni ayitshisi kakhulu, kodwa uGcina noNomalanga again bavele bamane beyana ngamehlo. uVusi wayifunda ivaliwe wajula eso sikoni phaa phantsi ebuza uba kwenzeka ntoni apha. Kwelinye icala uSibongile ufikelwa ludwendwe angalaziyo aluzomnika ileta, athe xa eyivula ke kwabe kuthiwa yeyakhe. Xa ejonga phakathi ufumene ibhasari guys uSibongile. Yho, wabulela ke kusisi wemka washiyeka ekhwaza utatakhe. Utatakhe wayesegijima kuzojonga. Xa kujongwa yho ufumene ibhasari engasavuyi ke uSangweni emde emxhentsela. Kwangena uDeliwe kanye kuloo ngxolo ke. Uthe xa efika wafika waxelelwa uba uSibongile ufumene umfundazwe. uDeliwe kunani kona bavuye endaweni yobavuyisana nomntana uvele wabuza uba ibhizinesi yezikonzi izosala nobani. Hayi bo, uDeliwe unjani guys? uSibongile ke uthe hayi mama uzomaneja nawe uzokwazi ukwenza. Uye wafane kuDeliwe watsho ngo-congrats obandayo phofu kubi apha ebusweni. Uyabonakala uba le into akayithandi, and ke kulena ke phathi akazukwazi uba amenze bangaqhubeki uSibongile because akho mali izawuphuma kutata kaSibongile, ufumene ibhasari. uVusi ngapha ufuna iimpendulo kuNomalanga. uGcina ubhizi uyamosula uVusi uthi heyi khawume wena ayikho le nto yenzayo, awusulani? uNomalanga ke uthe kuVusi be-desperate, otherwise uba bengakhange enze nto bezolahlekelwa ngukwenzo forever. uVusi uthi akho mntu bekhulume ngesibhamsisi nje. Uvumile ke uba akakho right, kodwa ke yena be-desperate, she had to do anything ukufumana ukwenzo. uVusi wothuswe kwakukuba kanti uGcina uyazi uthule. uGcina uthe yena ebengeke ampimpe kaloku. Othuke ke uVusi esithi hayi buThixo, ngabona abafazi esinabo aba kwaDlamini, abafazi abazokuskema imihla namalanga, niyenzelani le nto niyenzayo? uGcina uthe uNomalanga ebefuna umtshato bekumele enze njani, befanele futhi eze neplan. uthi uVusi eyona plan ebekumele uyenzile uNomalanga kukuba athathe indoda le yakhe ayifake ebhedini benze umntana, hayi le ayenzileyo into. uGcina ke uthe Vusi ngeke uze uyi-understande because wena uyindoda
thina singabantu besifazane. Nomalanga kumcelile kuVusi uba angamxeleli uKwenzo. Vusi uyalwa ke uthi ungakulingi undifake kwakuloo nto, mna ndiza kumxelela. uKwenzo ke kufanele awukhansele kwalo mtshato. Utshata njani nje nomntu onje uKwenzo? uNomalanga uthe, Vusi, if we cancel this wedding ngeke ndikwazi ukuphila mna. uVusi ke uye wehla ke xa beyabona ikhona idanger ezoba khona because uNomalanga ngoku angenza nantoni na ukuze atshate noKwenzo. uVusi uthe ke masithi ke siyayenza ke le nto. Xa kufika ixesha lokuzalwa komntana ucinga uba uKwenzo akazuyazi na le nto yakho. Wangena ke uKwenzo ebuza uba ngeke ndazi ntoni bhuti. Wecwaka ke uVusi. Sonke siyazi ke ngeke amxelele ke cause uKwenzo litikiti lakhe loba kwesi sikhundla akuso. And if akatshati uNomalanga uKwenzo uSokhaba sizophuma kwaDlamini, ngeke baphinde bafumane ii-tenders. So ngeke size idivele le nto, isazoqhubeka ngolu hlobo iqhubeka ngalo because umntu nomntu oyibhaqayo nayo neskandal sakhe. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.